Oke guys, kita mancing dulu guys.
Oke guys, kita sudah sampai di sini. Mari kita mulai mancing. Ini aja. Masa kita mancing pakai tangan ini ya? Ada pembuatannya. Gelap bro. Nih. Gelap. Jadi ini kasih masuk di sini, ditarik. Jadi gas. Mantap. Kayak apa? Video-video rapper gitu. Orang kampung bisa berangkat taruh. Daripada piang taruh sini. Iya. Mending taruh ini. Oh, kotak yang begitu kan? Oke, kita pembuatan kopi biar lebih enak guys mancingnya. Ini 3 tahun yang lalu dapat ini. Barang ini. Apa? 3 tahun yang lalu dah. Itu baru bawa. Itu pelang ada strike. Strike rumput laut. Dapat Satu saja guys. Pembukaan. Pas. Oke, terima kasih yang sudah menonton dan jangan lupa subscribe dan share.